December 29th, 2021 Luang Phosri Suriya Khemarato's Satya Dharma Reflection. Right in front like this, don't maintain, don't think, that's all. Just disperse it in the way without grabbing anything, awakening and brightening in the way that is spreading out, in the way without grabbing anything. Don't maintain because it will make oneself falling behind. It will be a delay. If delaying, there's only thing that you can do, just guarding the temple, guarding the place only. Because the thinking and maintaining will enable oneself to not be able to move elsewhere. It will just continue to maintain onwards, thinking in one place, maintaining in a place, always dwelling within the earth, air, water, and fire, the four elements. This will make oneself stuck in a place, unable to move elsewhere. It's called being stuck within realm of existence. Let the awakening expansive, the brightening expandingly, without grabbing itself, awakening in the way without relevance to itself, brightening without relevance to itself, disregarding in the way without involving with itself, not guarding the realm of existence in itself. Otherwise, it will make oneself become spirits of the place on and on. This is coming from thinking and maintaining. It becomes spirit of a place, guarding the place, unable to move elsewhere, guarding realm of existence that one exists in. Awakening without grabbing the awakening itself. This is not in the way of awakening, guarding itself, unrelated to the awakening itself. Then the awakening will be true. It is the enlightened awakening. It cuts the deluded knowing. The awakening that is uninvolved. The awakening that is not obstructed, that is not stuck in itself or anything. The awakening is not related to itself. There is no need to be complicated to understand anything. Disregarding that is not related to itself right away. It's not about anything within attachment or non-attachment. It will not become realm of existence. There is nothing that is difficult to understand with anything. There is no complication to use understanding or not understanding at all. Listen to something that is giving ending to the listening itself, that is through to the listening itself. Listen to something that is not involved with anything, that is not stuck with anything. Then there will not be any complications automatically. This is not about steps of 1, 2, 3, 4, 5. The listening that is ending in itself, well with it. To maintain and thinking, it will create realm of existence. It will unable to move oneself from this place of being stuck in the realm of existence within itself.
Disregarding that is unrelated to itself. Awakening that is unrelated to itself. Opening that is unrelated to itself, however, open widely. Awakening in a way with the uninvolved. Everything is awakened. Everything is brightened. Brightening in a way without related to itself. In this way, the brightening will not become realm of existence. Every state, if maintaining with it, it will be realm of existence, which will make itself become spirit of a place. The humans will just be stuck with just humans. Whichever realms will be stuck with just realm of existence, which is called the spirit of the place. It's not beyond maintaining and sinking, it's not beyond being realm of existence. This is not beyond sustaining in its status, in its state. That's why it's become realm of existence from the Brahma realm to the Hell realm. They are only about the instruments of relying, of holding on, of clinging. Significance and meanings and involvement. Making up the Dharma to dwell in, to fixate it upon, to rely on, until it becomes realm of existence and samsara within Dharma. Creating the attempt to exist until it becomes the delusion to the existence. Creating an attempt to live, to exist, which creates the fixation to the living. It becomes realm of existence right away in the existence. The result is being a guard. Uninvolved even within the uninvolved itself well. It will give ending to the cause or the seed of the dwelling, of sustaining, of maintaining, of looking after the body and the mind, form and formlessness. All about looking after the states of mind and states of Dharma attainment will be ended automatically. This is not the subject of guarding. The ongoing of sinking and maintaining is immediately guarding the status or the states of mind. Whatever that is maintained is like guarding such a maintained object. Any state of mind that is maintained, the mind will guard its objects right away. This will be worse than guarding, like a guardian. The length of time for the karmic payback in such a way is unknown to oneself, through hundreds of years or thousands of years. By always having to maintain in such state and sink in such state.
uninvolved even within the uninvolved itself, giving up wholeheartedly. ไม่ใช่อะไรก็อยู่กับจิตไม่ใช่อะไรก็อยู่กับใจ This is not about something that is attempting to dwell within the mind or the heart. สิ่งที่ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองไม่เกี่ยวทิ้งไม่เกี่ยวเอง Uninvolved even within the uninvolved itself. Uninvolved even within the uninvolved itself. The uninvolved discards itself. ไม่เกี่ยวก็ไม่ใช่อะไรนะไม่เกี่ยวเอง The uninvolved is not about anything within itself. ภพภูมิในจิตในใจทั้งหลายจะสลายไปหมด Will purify all realm of existence within the mind. All of that will be dissolved totally. หลงเอาสภาวะจิตสภาวะใจแบบไหนมาอยู่มายึดด้วยมันจะสลายไปด้วยกันทั้งหมด All delusions about dwelling and fixating within the mind and the heart will be dissolved totally. ภูมิในภายในมันจะสลายหมด All realm of existence internally will be dissolved totally. มันก็จะไม่เป็นสังสวัฏรอบนอกตามมาสังสวัฏรอบนอกก็คือสองชั้นภูมิ As a result, it will not create realm of existence externally, which is called the 32 realms of existence. ตั้งแต่พรหมโลกจนถึงอเวจีมหานรก From the Brahma realm to the hell realm. เรียกว่าสังสวัฏเป็นภาครวม This is called samsara at large. มาจากการที่ It's derived from maintaining state of mind and state of Dharma attainment. It creates realm of existence. It is called the samutai of realm of existence, causes of the realm of existence. Uninvolved even within the uninvolved itself will dissolve being realm of existence within the mind, which is not creating the external realm of existence, just form up to bliss only. This is the great compassion. The compassion and great compassion that is bygone in itself, the blessing that is bygone in itself. This is called forming up to bless. Why is so? Because samsara is the cause. What is the cause to have compassion and great compassion? Is the beings themselves. ให้ก่อเกิดกรุณาและมหากรุณาขึ้นแห่งความเป็นผู้ที่เรียกว่าอุปโลกโปรดทั้งหลาย Because there are the beings, therefore there is the existence of compassion and great compassion for those who bless beings. เพราะว่ามันมีสังสารวัฏเป็นเหตุ Samsara is the cause. กรุณามันก็ไม่ปรากฏมหากรุณาก็ไม่ปรากฏ If there is no existence of samsara, there will be no existence of compassion and great compassion either. โดยสุญญตานิพพานอยู่แล้วเหมือนกันทั้งหมดทั้งสิ้น Everything will be by sunyata nibbana, all the same. ไม่จัดว่าเป็นเพราะเป็นภูมิ It will not be considered as realm of existence. ที่มันต้องกรุณาและมหากรุณาจะไม่มีข้อผูกมัดแต่ประการใดก็เพราะมีสังสารวัฏเป็นเหตุแต่ประสาทยังเป็นเหตุอยู่ There exists the compassion and great compassion without commitments because of samsara still remains. They are the beings who are the causes. มันยังให้เกิดกรุณาและมหากรุณาขึ้นในการที่จบช่วยสรรพสัตว์จบช่วยสังสารวัฏนั่นเอง Compassion and great compassion is there to help give ending for samsara and all beings, in fact. มันจะเป็นสิ่งที่บันดาลกันไปเอง It will fade in such a way automatically. If there is no beings of samsara, there is no sentient beings. What is there to have compassion or great compassion for anything? Because it's gonna be sunyata nibbana all the same. ถ
สี่ดินน้ำลมไฟ Earth, air, water, and fire, space, air elements are all the same as Sunyata Nibbana. Therefore, even there is the form up of the blessing, compassion, and great compassion in whatever ways, is bygone in itself. This is not in the way of compassion and great compassion that is fixated to itself. It is not the blessing that is fixated to itself. No matter how many times it's formed up, it's bygone at every time. Form and formlessness is bygone in itself every time. Therefore, the uninvolved is even uninvolved with itself, is without flaw of karmic habits of the desire and delusive attachments automatically, giving ending automatically. Well to uninvolve even within the uninvolved itself towards all the delusions of the formed up that is fixated to itself deludedly. All types of minds that are formed up deludedly and are deludedly fixated to themselves. What types of the states of mind that are formed up deludedly and fixated to themselves deludedly? Well to uninvolve even within the uninvolved itself towards them. There will be automatic purification of the fixation to the states of Dharma within the mind and the states of mind itself. In the same way as samsara at large. The samsara within and samsara without is no different. The external samsara is derived from the internal samsara itself. Circling within the mind with form and formlessness, this is called samsara within, or the internal samsara. As a consequence, it follows by the circling within the cycle of karmic retributions, within the universal samsara. They are actually all realms of existence, which is obliged to circling within certain realms on and on. As in the feelings that one is circling in certain realm of existence. Is derived from forming up states of mind, state of conditions, and dwell within itself, creating the mind and fixated to itself, forming up feelings and fixated to itself, forming up opinions and meanings and fixated to opinions and meanings, which is called the arising of the internal samsara. It creates the circling within oneself, which will follow by the samsara at large, from the Brahma realm to the hell realms. Disregarding even the disregarding itself is called disregarding that doesn't grasp itself. It will purify the entire realm of existence within the karmic habits internally. It is simultaneously using it to purify samsara at large.
ที่ให้ไหม้กับไหม้ไปด้วยกันนั่นน่ะมันจะได้ดับล้างไปด้วยกัน Use the essence of non-attachment to non-attachment altogether, so that there will be simultaneous purification of the extinction altogether. เกี่ยวกับไหม้มันเหมือนกันไปนั่นน่ะ That which has nothing to do with disregarding all the same. จะได้ดับล้างไปด้วยกัน It will be purification of extinction altogether. แต่นั้นอยากเฝ้าที่เฝ้าทางไว้แล้ว Do you want to be a guardian of the place or not? อยากล่าช้าล่าหลังไหม Do you want to fall behind and delay? ไม่ต้องอยากหรอกมันก็ล่าช้าก็อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ There is no need to be wanting in such a way because you're already there, already delayed, already falling behind. จากเหตุปัจจัยใดเล่า From whichever factors, huh? แช่อยู่นั่นแหละ The sinking, the ongoing sinking itself, in fact. เห็นแช่เห็นดูแช่ดูรู้สึกแช่รู้สึกอารมณ์แช่อารมณ์ Knowing, sinking in knowing, seeing, sinking in seeing, feeling, sinking in feelings, emotions, sinking in emotions. แช่นิเวทนานิวรณ์แช่นิวรณ์ Vedana, sinking in Vedana. Hindrances, sinking in hindrances. ภาวะธรรมแช่ในสภาวะธรรมอย่างที่มันแช่อยู่นั่นแหละ States of Dharma attainment, sinking in themselves. All about the ongoing sinking. ในสถานะของการเฝ้าไปโดยปริยาย It becomes an automatic being as a guardian. อยู่ในสถานภาพแห่งการล่าช้าล่าหลังไปโดยปริยาย Automatically, one is become in the status of being delayed and falling behind. ฉะนั้นก็ไหม้กันดีๆไหม้ก็ไม่เกี่ยวกับไหม้เองดี Therefore, well to disregard, which is uninvolved with the disregarding itself. ๆสละหมดจิตหมดใจสละหมดทุกสภาวะจิตธาตุขันธ์ธรรม Giving up wholeheartedly to all states of Dharma within the mind. Giving up all grabbing the elements, aggregates, and Dharma. ตัวสละเองสละไม่การสละเอง Giving up the giving up itself. เกี่ยวกับไหม้เองดีๆไม่เกี่ยวไม่กระทั่งไม่เกี่ยวเองดี Disregarding the disregard itself. Well to uninvolve even within the uninvolved itself. ๆร่างกันอยู่อย่างนั้น Continue to purify onwards in such a way. สรุปร่างก็อยู่อย่างนั้นสังสารวัฏในสังสารวัฏนอก Let's continue ongoing conclusion with the internal and external samsara. รอบในการหมุนเวียนวนเวียนอยู่ในสภาวะจิตสภาวะธรรมและรูปอินทรีย์สนะทั้งหลายเนี่ยมันจะค่อยๆสั้นลงเอง It will shorten the cycle of circling within the states of mind and states of Dharma attainment within senses and sensed objects. The circling will be automatically shortened. รอบลงเองรอบในการหลงวนเวียนมันจะเริ่มสั้นลงสั้นลง The circle of delusional trap will be shortened and shortened automatically. เป็นดับล้างว่างล้างไปด้วยกัน It will turn into purification of extinction and emptiness altogether. Instead, ใช้สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับกายใช้สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับจิตเรื่อย constantly use that which has nothing to do with the body or the mind. ๆที่มันไม่เกี่ยวกับพฤติกรรมทางกายทางจิต Use that which has nothing to do with the behaviors of the body and the mind. สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับคำพูดคำจา That which has nothing to do with words or verbal. ที่มันไม่เกี่ยวกับความคิดความเห็นความหมายลูก That which has nothing to do with opinions and meanings and thoughts. สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับรูปกับนามสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับกายกับจิตนั่นเอง Which is actually that which has nothing to do with the body or the mind, form and formlessness. ไอ้สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับติดไม่เกี่ยวกับหลุดเรื่อยๆมัน
จะดับล้างว่างล้างกันไปเองสังสวัฏนี้สังสวัฏนั้นหรือว่าในนอกนั่นแหละ Constantly use that which has nothing to do with being bound or being free. There will be purification of emptiness and extinction for the internal and the external samsara. It will happen automatically. จะดับล้างว่างล้างพร้อมกันไปเอง It will be automatic simultaneous purification of extinction and emptiness. อย่ามัวแต่ปรุงแต่งสังสารวัฏอย่ามัวแต่สรรสร้างสังสารวัฏลูกอย่ามัวแต่จะลงสังสารวัฏ Let's not be obsessed to fabricate samsara on and on. Let's not be obsessed to enhance samsara on and on. เมื่ออุปโลกมาแล้วก็อย่าให้สิ่งที่อุปโลกนั้นเป็นสังสารวัฏไปซะเอง Don't let the creation that is formed up become samsara itself. ใช้สิ่งที่ไม่ใช่อุปโลกใช้สิ่งที่มันไม่ใช่อะไรนั่นแหละเรียกว่าดับล้างว่างล้างนั่นเองไปเรื่อยๆ Continue to use that which is not the form up, which is not the creation, to purify through the extinction and the emptiness onwards. สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่เรื่อยๆลูก Constantly give the essence of that which has nothing to do with the non-attachment. ไม่เกี่ยวที่มันไม่ใช่อะไรนี่ไม่เกี่ยวเอง The uninvolved is not about anything within itself. ไม่ที่มันไม่ใช่อะไรนี่ไม่เอง Disregarding that is not about anything within itself. อันเอกอันนั้น Constantly sharing this, it will be greatly effect. เรียกดูภาพในการดับล้างว่างล้างสังสารวัฏเนี่ยอันเอกอันนั้น The mighty force of the purification of emptiness and extinction for samsara will be tremendous, เกิดไม่มีประมาณ will be immeasurably. อย่ามัวแต่สนุกในการใช้จิตใช้สภาวะจิตอยู่ Don't be busy using the mind and the states of mind on and on. อย่ามัวแต่สนุกในการใช้รู้ใช้เห็นใช้ทิฏฐิใช้ญาณทัศนะอยู่ Don't be busy enjoying using knowing and seeing, using knowledge and opinions on and on. สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับจิตเยอะๆบ่อยๆ Use that which is not related to the mind a lot and more often. มันไม่เกี่ยวกับจิตสิ่งที่มันไม่เกี่ยวมันก็ต้องไม่เกี่ยวเองบ่อยๆ Use that which has nothing to do with the mind more often. Use that which is the essence of uninvolved, even within the uninvolved itself, more often. ไม่ต้องบอกว่าดับล้างว่างล้างก็ได้มันก็ดับล้างว่างล้างกันไปเองตามนั้นเลย There is no need to say that it's gonna create purification of extinction and emptiness. Instead, it will be automatic purification of the extinction and the emptiness accordingly. อย่ามัวแต่สนุกกับการใช้กายใช้จิต Don't be busy enjoying using the body and the mind. สิ่งที่มันไม่เกี่ยวมันก็ทั้งไม่เกี่ยวเอง Uninvolved, even within the uninvolved itself, อย่างยิ่ง will reflect all about carelessness or not carelessness to the utmost. อะไรคือประมาทอย่างไรคือไม่ประมาท What is it that is careless or not careless? วาจาจิตทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันคือประมวลลงสู่เนื้อหาแห่งกรรมและกฎแห่งกรรม The physical, verbal, and the mind is coming down to the point of karma and the law of karma. สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับกายสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับจิตสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับความคิดความเห็นความหมายสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับญาณทัศนะ That which is not related to the body or the mind, opinions and meanings, seeing and knowing, no opinions and knowledges. ไม่เกี่ยวกับปัญญาสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับฌานสมาธิสติ That which is not related to wisdoms, mindfulness, contemplation, concentration or meditation. สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับธรรมทั้งหลายทั้งปวงสิ่งที่มันไม่เกี่ยวมันก็ต้องไม่เกี่ยวเองเนี่ย
That which is not related to all types of Dharma is the uninvolved even within the uninvolved itself. มันจะเป็นบทสรุปมันจะเป็นคำตอบให้เองว่าประมาทหรือไม่ประมาท It is by itself the answer or the conclusion that one is being careless or not. ถ้ามัวแต่อะไรในจิตถ้ามัวแต่จิตกับอะไรมันก็ประมาทมีแต่กรรมกับกรรม If there are only mind involvements or involvement with the mind, there are only karma and karma related. It is being careless. มัวแต่อะไรกับจิตมัวแต่จิตกับอะไรมันก็ประมาทเพราะมีแต่กรรมกับกรรม To be busy involving with the mind or the mind involvement, there will be only karma and karma related. It is being careless. ฉะนั้นเรื่องของพฤติกรรมไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนมันหรอก Therefore, all about behaviors, there is no need to change and shift it at all. แค่ใช้สิ่งที่มันไม่ใช่พฤติกรรมนี้เยอะหน่อย Only just use that which is not related to behaviors more. สิ่งที่มันไม่เกี่ยวพฤติกรรมบ่อยๆสิ่งที่มันไม่เกี่ยวพฤติกรรมเรื่อยๆ Constantly and more often uninvolved with behaviors. มันไม่เกี่ยวมันก็ทำไม่เกี่ยวเอง Uninvolved even within the uninvolved itself. พฤติกรรม Then it will not be about decreasing the behaviors. มันจะยิ่งกว่าการลดพฤติกรรมมันจะไม่ใช่แค่ลดพฤติกรรม It will be beyond decreasing behaviors, not only make it less. สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับพฤติกรรมบ่อย More often use that which has nothing to do with behaviors. ๆเรื่อยๆมันจะกลายเป็นดาบล้างว่างล้างไปเอง แบบไม่มีบัญญัติ Constantly uninvolved with behaviors, so that it will turn into purification of the extinction and the emptiness automatically, without terminologies given. พฤติกรรมไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนอะไรลูกมันก็ปรับเปลี่ยนอยู่แล้ว There is no need to shift and change behaviors. They are doing it themselves automatically. แค่เปลี่ยนที่เปลี่ยนทางเปลี่ยนกรรมเปลี่ยนเหตุแห่งกรรม It is only about changing places, changing location, changing the causes, changing the cause of karma. ลดพฤติกรรมหรือมันก็ดูเหมือนกับว่ายังลอมชอมอยู่ To lessen behaviors, it seems like there is compromisation. ลดก็ไม่ต้องไปลดปรับเปลี่ยนก็ไม่ต้องไปปรับเปลี่ยน There is no need to lessen behaviors or shift and change them. อย่างไรเล่า How is it so? สิ่งที่มันไม่เกี่ยวพฤติกรรมเรื่อยๆ Use that which has nothing to do with behaviors more often. อย่ามัวแต่พฤติกรรม Let's not be obsessed with behaviors. อย่ามัวแต่กายอย่ามัวแต่วาจาอย่ามัวแต่จิต Let's not be obsessed using physical, verbal, and mental behaviors. สิ่งที่มันไม่เกี่ยวมันก็ทั้งไม่เกี่ยวเองเรื่อยๆ More often using the essence of uninvolved even within the uninvolved itself. มันจะล้างทุกๆพฤติกรรม It will purify every behavior. ในการอุปโลกพฤติกรรมมันก็จะตามมาเอง Automatically, there will be moderation of utilizing or forming up behaviors. ไม่ต้องสารวนในการจัดสรรไม่ต้องสารวนในการตกแต่ง There is no need to be preoccupied in organizing or fabricating. กรรมทั้งหลายไม่ต้องเป็นสารวนในการคอยสิทธิ์คอยหลุดแต่ประการใด There is no need to be preoccupied with being bound or being free in all behaviors at all. สิ่งที่มันไม่เกี่ยวมันก็ต้องไม่เกี่ยวเอง Uninvolved even within the uninvolved itself. มันจะล้าง It will ทุกพฤติกรร purify มไปเอง every behaviors all by itself. นั่นแหละสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับการคอยผูกคอยแก้อะไรนั่นแหละลูก
that which is not related to tying or untying anything. มัวแต่ไปคอยผูกคอยแก้มันก็หลงอยู่นั่นแหละหลงผูกหลงแก้อยู่นั่นแหละ To be embedded with just tying or untying, it will be all about delusion, with tying or untying on and on. สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกันคอยผูกคอยแก้แต่ประการใดดี Well, with that, which has nothing to do with tying or untying at all. ไอ้ที่ไปคอยผูกคอยแก้ก็รู้แล้วแต่มันเกินทั้งนั้นแหละลูก All about attempting to tie or untie is excessive totally. เป็นพฤติกรรมชนิดหนึ่ง It is a kind of behavior. สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับการคอยผูกคอยแก้แต่ประการใด That which is not related to tying or untying at all.